Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Cyflwyniad I logarithmau. I ddechrau bant, newn ni fynd trwy rheolau indecsau dylsen ni fod yn cofio. Felly, os yw A yn gysonyn positif, bydd A i'r pŵer P, lluosi A i'r pŵer Q, yn hafel I A i'r pŵer P plus Q. Ni'n adio'r indecsau, os dyw'r sail yr un peth. A i'r pŵer P rannu A i'r pŵer Q, wedyn ni'n tynnu'r index, felly A i'r pŵer P minus Q, gan bod yr A dyn ni yn y ddwy. Wedyn A i'r pŵer P, sy'n I gyd i'r pŵer N, yn golygu bod A i'r pŵer N lluosi P gyda ni. A i'r pŵer 0, unrhyw beth i'r pŵer 0 yn 1. A i'r pŵer minus 1, yn golygu 1 dros A i'r pŵer 1. A i'r pŵer 1 dros P, yn golygu P isradd o'r rhif A. Y pifed isradd, ta beth yw P. A wedyn A i'r pŵer P dros Q, wel, cymryd yr isradd gyntach, mae fel arfer yn hawsach. Wedyn A i'r pŵer 1 dros P I gyd i'r pŵer Q, neu P isradd A wedyn ni cymryd pŵer Q o hwnna. Wel, trwy mynd I logarithmau, ni'n defnyddio y reolau index. Mae datganiad sy'n cynnwys logarithmau yn dull arall o sgrifennu datganiad sy'n cynnwys indecsau. Felly ar gyfer y rifau positif x ac a, mae datganiad x yn hafel I a i'r pŵer P, yn rhoi'r un gwybodaeth I ni a datganiad log x i'r sail a, so log yr ochr chwith i'r sail y gwylod y pŵer, yw y pŵer. Felly P yw, sef y pŵer, yw log x i'r sail a. Yn gyfatebol, dywedwn mae log a, log sail a, x, neu log x i'r sail a, yw pŵer I a sy'n rhoi'r x I ni. Hynny yw pŵer a sy'n rhoi'r x I ni. Wrth ddweud mae x yn hafel I a i'r pŵer P, mae hyn yn gyfystyr â dweud mae'r logarithm x i'r sail a yw P, neu log x i'r sail a yw P. Mae sawl ffordd llwch I weid yna, ond mae'r ddau yna yn gyfateb a'i gilydd. Felly ni'n mynd I ddefnyddio reolau indecsau gyda logarithmau. Felly os dwi angen 81 sy'n 3 i'r pŵer 4, mae fe'r un peth â dweud taw log 81 i'r sail 3 yw 4. Neu 1 dros 125 yw 1 dros 5 ciwb, neu 5 i'r pŵer minus 3, yr un peth â dweud. Gallwn ni ysgrifennu log o 1 dros 125 i'r sail 5 yw'r pŵer, sef minus 3. A os dwi angen dweud bod 4 yn trydydd isradd 64, neu 64 i'r pŵer treian, hwnna yn gallu cael ei ysgrifennu fel log 4 i'r sail 64 yw treian. A os dwi angen dechrau o'r ochr log, log x i'r sail 7 yn hafel I 2, yr un peth a ysgrifennu x yw 7 sgwar, sef 49. Neu os dwi angen ysgrifennu log i'r sail 2 yn hafel I minus 3, allai ddweud bod yn hafel I 2 i'r pŵer minus 3, sef 1 dros 2 ciwb, sef 1 wythfed. Felly sawl ffordd fyna o fynd o yr index i'r log, a dibynnu beth yw'r sail y log.
Enghraifft I chi. Darganfyddwch gwerthoedd log 36 i'r sail 6. Newn ni hwnna gynta. Cofiwch dyna'r gwybodaeth sydd dyn ni yn yr bocs gwyrdd. Felly 36 yw 6 wedi sgwario. Felly mae log 36 i'r sail 6 yn rhywun peth â 2. Yn rhywun peth ar pŵer. Yr ail un, log 1/9 i'r sail 3. Wel, newid 1/9 I 1 dros 3 sgwar, sef 3 i'r pŵer minus 2, a fi'n gallu gweud wedyn, mae log 1/9 i'r sail 3 yn hafal I minus 2. Y trydydd un ca, log 4 ail israd 2 i'r sail 2. Felly mae 4 ail israd 2 yr un beth â dod I popeth fel pwerau 2. Mae 2 sgwar dy fi. Lluosi 2 i'r hanner, sef 2 i'r 2.5. Tai cymeryd log wedyn ni, felly log 4 ail israd 2 i'r sail 2 yw y pŵer. Sail dyn ni yma, felly 2.5. A dy, log 1 dros 7 ail israd 7 i'r sail 7. Ond newid yr ffracsiwn gynta, felly 1 dros 7 ail israd 7, yr un beth â ail 1 dros 7 i'r pŵer 1, lluosi 7 i'r pŵer hanner, sef 7 i'r pŵer 1 dros 7 i'r pŵer 1.5, sy'r un peth â 7 i'r pŵer minus 1.5. Wedyn y cymeryd y log o'r mynegiad o dynnu 1 dros 7 ail israd 7 i'r sail 7 yw'r pŵer, sef minus 1.5. Defnyddiwch enghraifft 2. Defnyddiwch dull cynnig a gwellau ddarganfod gwerth log 11 i'r sail 2 I 2 le degol. Byddwn ni'n dod ar draws dull o ddefnyddio cyfrifiannell yn y funed, ond ydyn ni gael defnyddio gweld ym mha le mae'r ateb yma yn mynd I fod. Gosodwn ni P yn hafal I log 11 i'r sail 2. Wedyn, cymeryd pŵer, felly 2 i'r pŵer P yw'r 11. Felly, ysgosodwn ni gwerthoedd ar gyfer P a 2 i'r pŵer P. 3 I ddechrau, felly 2 i'r pŵer 3 yw 8. Cymeryd 4, 2 i'r pŵer 4 yw 16. Ni rhwng y ddau yna. Felly ni'n gwybod bod P rhwng 3 a 4. Trial 3.5. 3.5, 2 i'r pŵer 3.5, a ni'n cael 11.31. Felly ni'n llai na hwnna. Trial 3.4. 2 i'r pŵer 3.4, a ni'n cael 10.55. Felly nawr ni'n gwybod bod P rhwng 3.4 a 3.5. Trio 3.45. 2 i'r pŵer 3.45 a ni'n cael 10.92. Mae'n uwch yna hwnna. Felly triol 3.46 a ni'n cael 11.004. Felly ni'n gwybod nawr bod ni rhwng 3.45 a 3.46. Trio hanner ffordd 3.445 a ni'n cael 10.966 fel ateb. Nawr ni'n gwybod bod P rhwng 3.455 a 3.46. Felly ni'n gwybod bod P sy'n hafal I log 11 i'r sail 2 yn hafal I 3.46 I 2 le degol. Mae yna ffordd gyflymach I anrifo log 11 i'r sail 2 a'n gwelwn ni hyn nes ymlaen yn y fideo. Felly, datryswch yr hafaliadau log i'r sail 4 yw 2.5. Mae gyda ni nawr, ni angen dod o hyd I Felly, mynd ar log draw a ni'n cael yw 4 i'r pŵer 2.5.
Wel, gallwn ni wahanu hwnna. Mae gyda ni yma 4 wedi sgwario, lluosi 4 i'r pŵer hanner. 2.5 gyda ni yma. 4 di sgwario yn 16, 4 i'r pŵer hanner yn ail isradd 4 sy'n 2, 2 lluosi 16 yn rhoi 32 yn ni. Felly dyna ateb yr yn A. Ar gyfer B, mae log 6y plus 5 i'r sail 5 yn haflu 3. Felly mynd ar log a draws, mae 6y plus 5 dyn ni yn haflu 5 sef sail i'r pŵer 3. 5 i'r pŵer 3 yn 125, mynd ar 5 draw, felly 6y yw 120, rhannu 6, a ni'n cael yn haflu 20. Felly enghreifftiau o hafaliadau yn defnyddio logs yw'r reina. Llaw fer bwysig. Nawr, defnyddiwn log x a dim sail i golygu log i'r sail 10. Log x i'r sail 10. Felly os nagos sail yn cael ei osod yna, ni'n cymeryd taw log sail 10 yw e. ln yn golygu log x i'r sail e, a gelwir hyn y logarithm naturiol x, yw'r rif pwysig yna 2 pwynt rhywbeth yn y gilydd. Mae gan eich cyfrifiannell o leia 2 ffwythiant logarithmau arno, enghraifft. Mae gan y casio f83 3 ffwythiant. A dyma ni, mae gyda ni log, bocs gwag, yn golygu logarithmau i unrhyw sail. Mae log ln yn golygu log i'r sail e, a mae log a dim byd yn golygu log i'r sail 10. Felly mae 3 gwahanol bwtwn gyda ni ar yr cyfrifiannell yna. A wedyn ar gyfer y claswiz FX991, mae rai sy'n hawl i ddefnyddio yma. Gellir ln gyda ni yma, a mae log i'r sail unrhyw beth gyda ni yma, a wedyn ni ddod o hyd i'r log sail 10, ni'n gwasgu hwn, shift ar symbol yma, neu chi'n gallu gweud log unrhyw sail a 10 fel y sail. Felly wna i lle hwnna a 10, neu hwnna ar gyfer log sail 10. Cyn cyfrifiannellau, roedd y log i'r sail 10 yn arfer bod yn arf pwysig mwyn gwneud cyfrifiadau lluosi, rhannu a pwerau cymleth heb wario oriau yn gwneud y symiad lluosi a rannu hir. Oedd da ni llyfryn o ni a dim cyfrifiannell yn gwneud yn lefel A a'n lefel O oedd prynu. A oedd llyfryn da ni a tablau logarithmau wedi gweithio mas, a dyna sut dyn ni'n gwneud lluosi hir a rannu hir a pwerau ofnadw. Ta beth, gyda'r clas wiz, darganfyddwch gwerthoedd log 11 i'r sail 2. Felly beth ydyn ni'n gwasgu? So ni'n mynd i log unrhyw beth, sail 2, a wedyn symud draw i'r bracet 11 a gwasgu'r hafal. A ni cael ateb 3.459 ac yn y blaen. Wedyn, os ni angen yr ail un, log i'r sail 10, naill chi'n gallu gwasgu'r bwtwn yna, neu ni'n mynd i log cyffredinol, sail 10 draw a 0.216 o fewn y bracet, gwasgu hafal i, a ni'n cael minus 0.6655. Ar un ola, ln, logarithmau naturiol, felly gwasgu y bwtwn ln, a 75 o hwn yn roedd, a ni'n cael 4.317. 488, dibynnu faint o lefydd degol sy'n angen arnoch. Felly dyma'r atebion, rhaid gofyn chi wedi colli nhw ar yr cyfrifiannell. A dyna flas i chi ar
y cyflwyniad i logarithmau.